jang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iăng. Snei kâo čang yăt lĕ biă kơ ayŏng adơi drei kơ tơlơi ngă kơ YouTube anai. Snăn mơi ngă tơlơi YouTube anai čang Yuăn pia mục đích, čang blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Snăn drei ƀuh, mơ̆ng thŭn mơi ngă anŭn truh kơ anai, mơ̆ng năm 2018, 19 dih truh kơ anai. Snăn yơh ƀuôn sang mơi anŭn mơi ƀuh, arăng tơjuă ngă sat, snăn mơi jing msĕ si ngă YouTube, đa anŭn hlăm nền tảng YouTube, đa anŭn hlăm Facebook, blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat. Ƀiădah hlăm anŭn lu, ñu pia Yuăn pia thành phần anăk Đêga ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên dih, mă ti Thái anai, mă ti Tơrmi dih. Ñu pia anŭn ƀu čang ƀu khăp ôh kơ tơlơi anŭn. Mơi blŭ đĭ anŭn. Snăn tơ anai, ñu tơ anăp anai jing mơi mâo blŭ đĭ lŏ ôh. Mơi mâo dŏm gang lŏ ôh. Kơ yua tơlơi arăng tơjuă ngă sat anai. Čang brơi ƀuôn sang dŏ snăn yơh. Arăng čang tơjuă ai ih. Arăng čang ngă sat ai ih. Arăng čang mdjiê ai ih, arăng čang mă lŏn ai ih, tơm anŭn yơh jing. Mơi ƀuh. Kơ yua dah ƀuôn sang ƀuh, ñu ƀiă ƀu khăp čang ôh. Msĕ si Yuăn pia ƀu ủng hộ ôh jing kơ tơlơi mơi blŭ đĭ anai. Snăn yơh jing, mơi srăng tơ anăp anai mơi srăng mâo bruă hơdră mơkăn. Anai hơdră tơlơi tơm blŭ đĭ kơ ƀuôn sang anai, anai tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat mơi ăt blŭ đĭ ôh. Kơ yua ƀuôn sang drei mâo khăp ôh kơ tơlơi anai. Snăn kơ mơ̆ng anŭn kơ ih ƀuh yơh. Tơlơi tơjuă kơtang hĭn, amăng dah hơyul hĭn. Yuăn pia anŭn chắc chắn, tơlơi tơjuă kơtang hĭn. Ñu anŭn msĕ si tơlơi đĭ mơdrŏng sah Yuăn dih anai, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tơlơi mơdrŏng sah. Ƀing anăk Đêga ala dăp ngư dih ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ rin, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ƀun, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ kơnap, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ư̆ ya pa prŏng. Ƀrư̆ ư̆ ya pa thŭn pa mlan. Lŏn jip ruă kơ mâo, lŏn ngă hma kơ mâo. Kơ yua ngă, Yuăn ñu lip nao, lip nao. Sĭ sĭ anŭn lŏn anah čuah ga tơ đa tơ Tây Nguyên tơ ñu thu hẹp čơ, thu hẹp čơ. Laih anŭn wơ̆t anăk Đêga drei dŏ tơ đa ñu pia Tây Nguyên dih. Kơdrĕk ñu pia anŭn Đêga drei anŭn. Sĭ sĭ lŏn ala hma, hma mdê anŭn Yuăn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ plư mă. Snăn yơh, mơ̆ng anŭn anăk Đêga drei mâo mâo kơđi kơjar ôh. Laih anŭn hlơi pô ru ih. Ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu hrê ti Tây Nguyên, Yuăn laĭ anŭn. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10, hlăm 10. Phung tlĕ ñu hrê, ñu či tlĕ, ƀing mdjiê laih ƀing rai. Ƀing kâo hrê. Čang kơ blơi pĕp kâo, čang mâo tơlơi hơdip ƀiă tơlơi. Snăn tơlơi ayŏng adơi lu đai êmuh tơlơi êngiê. Čang hmăng tơlơi êngiê, čang hmăng tơlơi đăp ênang, čang hmăng ayŏng adơi dŏ ti Thái Lan, ti Tơrmi dih. Msĕ si blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat ih. Ƀiădah ih ƀuh anŭn ôh, ƀuh ñu pia anŭn, ƀuh ru ôh, ƀuh ủng hộ ôh. Si mơi dưi ngă tơlơi anŭn. Laih anŭn tơlơi êngiê anŭn wơ̆t tơdah Aê Diê tŭ, msĕ si mâo Yuăn laĭ quyền năng dưi ngă tơlơi êngiê tơ lŏn ala anai. Ƀiădah ih mâo kơkuh kơ Aê Diê ôh. Ih mâo wah lač Aê Diê ôh. Ih mâo đaŏ kơ Aê Diê ôh. Aê Diê mâo dưi ru ih ôh. Snăn yơh, tơlơi kơ ñu pia anŭn ngă kơ tơlơi ñu pia YouTube anai blŭ đĭ kơ Yuăn tơjuă ngă sat anăk Đêga drei phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn mơi čang mdei yơh. Mơi srăng mâo bruă mơkăn ngă. Lu bruă mơi hĭn. Kơsem ñu pia anŭn, cách kiếm tiền Yuăn pia. Mơi djơ̆ ngă YouTube ôh, ih lăng wơ̆t. Số ñu pia anŭn số lượng. Ai theo dõi số lượng ñu pia anŭn dŏ arăng lăng. Dŭm ƀâo čô lĕ. Mâo. Snăn Đêga drei anŭn. Ƀuh mơi blŭ snei anŭn hlơ̆k tơpia lăp ñu mă. Msĕ si ƀuh mơi anŭn mơi čang hmư̆ ôh tơlơi mơi blŭ. Laih anŭn mơi čang ủng hộ ôh tơlơi mơi ngă. Snăn yơh. Mơi ngă anai, mơi ngă kơ mơi pô, mơi ngă kơ diih dŏ ti ala dăp ngư arăng tơjuă ngă sat ih. Snăn ih mơ̆ng anai ih laĭ đăp ênang yơh, jăk jĭn yơh, hơ̆k mơak yơh, ih ka thâo ôh mơ̆ng truh kơ sang ih pô. Mơ̆ng anai kơnuk kơna ñu laĭ ayŏng yơh, adơi yơh, met wa yơh, amĭ ama yơh. Snăn ñu čih. Ñu laĭ 54 dân tộc anh em, ih ƀuh yơh. Laih ñu laĭ 54 dân tộc anh em anŭn si ngă, ih lăng tơlơi hơdip ñu hăng tơlơi hơdip drei si ñu čih. Msĕ si laĭ bộ đội nhân dân, kâo laĭ Việt Nam lập đi lại, rồi lại. Công an nhân dân, chủ tịch nhân dân, mơ̆ ta, djŏp năng ta ñu pia nhân dân đôč. Ƀiădah vì dân lah. Ñu laĭ tơlơi blŭ ñu laĭ vì nước quên thân vì dân phục vụ. Nếu mà ñu phục vụ dân là dân giàu nước mạnh xã hội công bằng leh. Ñu ƀu phục vụ dân ôh, ñu phục vụ chính ñu pia gia đình ñu pô. Ih ƀuh yơh, msĕ si kâo laĭ lăm brơi mơ̆n dih. Tơ tơlơi ñu pia anŭn, ñu pia anŭn ih kơi dŏ Mai Tiến Dũng, bộ trưởng. Ha, mơ̆ dah anŭn bruă chức vụ ñu ngă. Bộ trưởng hă Mai Tiến Dũng, ñu dŭm, ñu tham ô tham nhũng, làm thất thoát prăk kơnuk kơna cộng sản, ñu ƀu hŏ hăng cộng sản rơi. 2.700 tỷ. Ih ƀuh. Laih anŭn sĭt ngă, ñu ƀu krư̆ ôh, ñu tù treo đôč, chỉ có 2 năm đôč. Pơ phung klĕ mơnŭ đa. Phung anŭn dăp kơsu kơphê klĕ ư̆ kơpă. Krư̆ 2 3 thŭn dih. Sĭt anai hĭn mơi dlăng tơlơi kơ ủng hộ ƀôn sang drơi ƀu ủng hộ đơi ôh. Sĭt mơi mdê yơh. Yuan pia mình ngựa ngựa đi, mình trâu trâu đi, tui si ñu čih lăm Malachi sĭt ñu laĭ. Kơđi 2 êlan tŭm, êlan 10. Ñu djơ̆ mơ̆ hĕ, drơi sa Aê Diê. Djơ̆ mơ̆ hĕ, drơi sa Ama. Hlăm tơlơi mơ̆ng ñu Yuan laĭ trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em với nhau. Hlăm anŭn, sĭt hlăm Tây Nguyên anŭn, Jrai tŭ, Drung tŭ, ƀơi anŭn mâo 30. Hlăm anŭn ñu mâo 30 dŭm djuai ana. Anăk Đêga la dăp ngư drơi djuai hrĕt drơi. Ƀiădah anŭn ih ƀuh anŭn. Sĭt ngă, tơlơi tơjuă ngă sat. Ih tơdih anŭn, ti phung ti Thái anai mâo mơ̆ hă? Ñu đĭ blŭ tơlơi anŭn hă? Ti čar Mi tơdŭm čô, ih ƀuh mơ̆. Sĭt kâo dlăng Đêga drơi anŭn. Čang mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, čang kơ tơlơi êngiê, čang kơ tơlơi đăp ênang, ƀiădah anŭn ƀu thâo êlan ôh. Ƀu thâo ủng hộ ôh Yuan pia. Sĭt anai Yuan ñu ƀuh mă bao che găp ñu, Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, ñu ƀơ̆ng 2.700 tỷ. Sĭt ngă đáng lẽ ra ñu nao krư̆, nao kơđăl tui si drơi ƀuh. Ƀiădah mâo krư̆ kơđăl sĭt ngă, ñu bao che, ñu ủng hộ găp ñu. Ñu mâo ủng hộ ƀôn sang. Sĭt mang tiếng tăm ñu lĕ năm dân tộc, 54 dân tộc anh em. Việt Nam là một, Nam Bắc là một, một nhà ñu lĕ. Anŭn. Lĕ ñu lĕ sĭt lĕ công an nhân dân, bộ đội nhân dân. Lĕ anŭn nhà nước của nhân dân. Anŭn nhà nước ñu ngă kơ pô ñu hă? Ih lăng ư phung ngă bruă nhà nước. Drŏng sah, nhà cao cửa rộng bằng mét, bằng nghìn tỷ, bằng tỷ dih sang. Ƀôn sang drơi tơ ngă, ƀlơ̆ hrơi ƀlơ̆ ư̆, ƀlơ̆ hrơi pa. Brơi mơ̆n dih, ti Krông Pa. Ñu đang đĭ kơ tơlơi Yuan tuh, čuah ƀlă ama ñu. Ƀu mâo čô kơi drơi mơnê anŭn ñu can thiệp ôh phung ủy ban xã, ủy ban huyện xã ñu pia. Laih anŭn huyện, tỉnh. Sĭt anŭn kơ ƀuh. Mơnuih anŭn ñu pia iu iu teh, tơdah ñu tuh lŏn hma kâo sĭt kâo laĭ pă, kâo mâo biện pháp. Biện pháp sĭt ngă, biện pháp kơ tơlơi ñu pia anŭn chơi luật rừng. Ñu luật rừng. Kơnuk kơna ñu pia anŭn, ñu ƀu răng gang ôh, ƀu dŏng ôh, kơ pô, ñu ƀu laĭ ôh. Drơi có biện pháp. Kâo thâo lĕ biện pháp, anŭn dŏ biện pháp, anŭn dŏ drơi mâo. Drơi ñu pia anŭn Yuan pia lĕ chiến tranh mới có hòa bình. Sĭt anŭn. Ƀu mâo chiến tranh ƀu mâo hòa bình ôh, sĭt anŭn yơh. Ayŏng amai adơi ah. Hmei dlăng lăng, hmei kăp dlăng lăng. Kơsem dlăng lăng, ti ala dăp ngư drơi tơdih. Tơlơi truh si ñu či. Laih anŭn, tơ anai mâo blŭ đĭ ôh, lĕ ti Mi ti mâo răm gang. Si ih jing blŭ. Chắc chắn. Msĕ si phung Israel anŭn đaŏ kơ Aê Diê laih, lui wir kơ Aê Diê, ñu đaŏ kơ yang mơkăn. Sĭt anai Aê Diê ngă, Aê Diê brơi ñu dưm ñu ngă hlŭn kơ phung Babilôn 70 thŭn. Laih Aê Diê anai ñu ƀu huĭ mpŭ kơ Aê Diê lŏ ôh. Sĭt Aê Diê brơi tơnŏk ñu pia anŭn hlăm tar ƀar tar anŭn ư̆ ih pa tăm, ư̆ ya pa prŏng yơh. Sĭt yơh jing ñu pia anŭn Yôsep. Ayŏng adơi ñu sĭ nao ti Ai Cập dih lĕ sĭ kơ nao ti pia anŭn kơ Phôtipha, Phôtipha anŭn. Lĕ Phôtipha mă bruă prŏng mơ̆n. Sĭt yơh, tơlơi ư̆ ih pa, ư̆ ya pa prŏng sĭt ñu đuaĭ nao ti nao Êjip dih. Ñu jing hlŭn kơ Êjip tŭm 430 thŭn. Sĭt yơh, anăk Đêga drơi, Aê Diê brơi laih mơnuih mơgang kơ ih. Aê Diê brơi laih kơ mơnuih ru ti ih, ih ƀu čang. Wơ̆t kơ Y Duen Ƀuôn Dap, ti ala čar Mi tơ mơ̆, anai hĭn ñu ngă laih. Sang prŏng, sang kơ tơlơi mă bruă kơ anăk Đêga ala dăp ngư drơi, tơnap anai ñu srăng mơdơ̆ng khăn hla khăn guru Đêga drơi. Ƀiădah Ih hmâo cung cấp thông tin ôh, ih ƀu ủng hộ ôh tơlơi anŭn. Tơlơi ai mang. Msĕ si ai mang. Ñu kĭn tui ñu, ñu kĭn tui ngă mơ̆n. Laih anŭn ñu kĭn tui bi mtlaih Ơi Adai mơ̆n. Snăn kâo mĭn čang anai hĭn drơi čang sa čô pô bi mtlaih. Ih djơ̆ wah lač Ơi Adai lu. Ih ur krao Ơi Adai lu. Snăn Ơi Adai hmư̆. Ih ƀu ủng hộ ôh ñu pia kơ phung blŭ đĭ kơ mgang ih. Ih ủng hộ phung kơtơ̆ juă ih dih. Tơlơi anŭn hoàn toàn kâo ƀu hmâo chấp nhận, hoàn toàn kâo ƀu tŭ ư ôh. Snăn ih lăng kơ anăp anai. Srăng lŏm ta tơlơi truh. Msĕ si ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tơlơi truh mthê mthê. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ tơlơi truh. Tơdah hmâo kơtang ôh, ti Mi dih, hmâo kơtang ôh, ti Thái anai. Djơ̆ čăn hmei ôh, wơ̆t kơ Thanh Iban, wơ̆t kơ Y Quynh Ƀuôn Dap hlâo dih, wơ̆t kơ hmei pô. Blŭ đĭ ôh. Kâo laĭ chắc chắn, ƀuôn sang drơi, ñu hmâo thay đổi một chút ôh Yuan pia. Anai hĭn kơ drơi ƀuh mơ̆ng tơlơi blŭ anai. Drơi blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơ̆ juă ngă sat drơi, ñu hmâo thay đổi bĕ, ñu chiến lược, ñu mthê mơ̆n ñu nao. Ih lăng tơdah hmei mthê kơ tơlơi blŭ đĭ anai. Ñu ka ngă ih ka kơsam ih. Laih anŭn, tơlơi ih ñu, mơ̆ng anŏ ñu lŏ jing. Tơdah ñu čăm ƀing tơlơi kơnuk kơna ih, ñu ngă sat ih, ñu tơ̆ juă ih. Tơlơi ih mgang. Ih ƀuh mơ̆. Yua dah hmei mthê lĕ. Ya. Sa ih mĭt nao kơ Mi dih hĕ, pơprang Thái dih hĕ, ih ƀu ủng hộ ƀing dih ôh. Jing ai mang mơ̆n tơlơi anŭn. Snăn brơi ih ksiêm lăng ih pô lŏ. Ya, ayŏng amai adơi ah. Snăn kâo blŭ snei ƀiădah čih čang tơlơi anŭn. Kâo čang brơi diih ñu pia nao sa lan, nao sa prĕ. Đăm nao ôh, ih lan anŭn ñu pia ƀăng jang ƀai, ƀăng jang kơnă. Ƀăng jang ƀai anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak. Ƀăng jang ƀai anŭn hơ̆k mơak mĭt lăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ƀu ƀăng jang kơnă. Jing ih lan hmei anai, tui si lăm kơnuk kơna ñu laĭ hmei lăm mơnuih phản động, mơnuih ñu pia lưu vong, ñu pia hmei đối tượng. Ñu brơi ih liên hệ hmei đối tượng. Tơlơi anŭn ñu huĭ snăk tơlơi anŭn. Chính ñu yơh đối tượng, tlĕ. Bi mdjiê, mĭt wa drơi, mĭt ma drơi, mă lŏn ala drơi.